Wa'u ole olive. Ole la au na mo ona manu I fo ina ua uma le lono. Ole fa'a ilunga ole olafo ina ua mai ole lono. Ole la olive na fo ia tu male lupe ia noa. E tawatu wai ua uma le lono. Olea, e sili la va'u ia te o tau uma. Wa'u ole mati. Na ai le whanaunga a Israel, a oyai I le Tuaha. Ua whāti se ina au ia Israel, o le nuu o le atua. O le mati, o le whaaironga, o le Falelua, ma le Tamā a ina. Le te tau la o na sili lawa taita. I loro tō uma. Ha ha ha! Wa! Ole isopu. Awana le aia, manu e whewti uma Israel o le whainga o le sislies o le atua. Ina o le anato o wese ma e kupito, sa veina fusi isopu. Ma fui le toto le mamue sai le ipu, ma vali aina la au whaalava ma au tafa e Pomele o nato o whaituto. O lena sawai nato mai le mana ma tautia o le atua. Ha ha ha! Wa! E mua mua. Se le ai wau ole a rasi ole la au e ola mafala ma e tele ona la e o whanga I ai manu felele o ona paolo manu ai tangata uma wau e sili. Whaalongo mai ea. Wau o le vine. E sili au wā e sio ma le lona sua. Ma e au ngā I lo soifua, ma lolo ina. Ma e au ngā. Ma e ai mai se le whaale le ia atili au tamafa. Yam. Ai papea whea taiti, wau o le saiti. E te tāwana se iwa, ma wā e whanga ai mani I Ieta pupeti. E au ngā mo le tāu mawha, ma mau ale ma losi o te ngata. Saito, o oe nā o se Tamai la au o le peros. O le nā o e ola, lau tele, toi tele e whanua tanu. O lea, o te e loa, e mō lava wau, ia te oto. Ele ai la, o au o le sinapi. O a whaatutaina o se patula I titi lava, ai ola mawhala. E whape nā le whātuotu o le tangata kirisiano. E tupu tele ma mawhaime uma, ina ua iai ma le loto mon whatu Aoatoa. Sinapi! Talo whaia tioto, wao, o le lau pama, e whaasino I le Manuma lo, victory, na whaongaina, tangata I taia, e fofola I le ala, e a whiua te lea lii, nana malanga whaatupu I Irislema. Victory is mine. O au o le muro. O le pulu o le muro. O se tasi fo'i o suau manongi e whai manu Paia. Na whaau uai ma arona ma ona atali'i. Ma whaau Paia ina ai la tau I le Faiva o osi taulanga I le atua. A le tau o foi o au, sa whai me ala whai se tasi o au ma koe. Ina ua la tau e vai le pepe fo, e whaola o le lalolangi o Yesu Keriso. O lea, ua o ilo ai e sili lava au. E moni lava, e Feololo uma oto, au o le kofa. O se la au ma losi, ma tupu tele. O a fo I lea, na wheta la ia I le atua I anoa.
Ina ia Tamā e Fou-Hawaii o le Asaeli lolo. Ai se ia o whiwhiria ai au. Aoa e le aise la au e te tusa mau le malosi. O le la aule, o le sātau. O le la aule le tautau e le tātou whālo Iesu Keriso. E Iesu nia ai le lenga o tangata o le tūri. Ina maniu ai, ina ie mahali tā ua o tangata o le sau. E siri loa e awawa sau nia ai, e Keriso e whālo tanga o oe a. O tāsau loto ai ni. Ana lese no le sātau, tātou te nei mō i ola i whāwawau. Friends, God's grace through the sacrifice of our Lord Jesus Christ is awesome. Jesus' blood that's put on the cross was because of our sins and wrongdoings. He paid that price for us all so that we may be forgiven and be free. Bring to Jesus your heavy burdens as you bear it all alone. Pray with faith and wait upon the Lord. He will renew your strength and you will soar on wings like eagles. You will run and not grow weary. You will walk and not be faint. Le Fou-Hi, o le alofa tuno le atua,
e awala mai I lona ataligi o Iesu Keriso. E ma eo le ofo ngia. Na maningi le totopa o Iesu I lungo le la ao o le sātau. E maangalo wai tātou na sala. O le whao la tanga ua ia saunia, ua tātou sa alota e nei. A maiuma ia te ia o venga mamafa, o loo e taua muina. Te talo ma le wha tua, ma wha tali I le alingi. Ona toi wha fōuina, ai lea e ia o lo malosi. E te siki a e apao, e pei o a e tu. E te whemo ei, ai le vai. E te sawali, ai le tinga ina. Amen. Fou-Hi, na soifua.